La ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihi wa ala alihi wa sahbihi al-Fatihah wa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wat tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nas'aluka al-huda wal tuqa wal 'afwa wal ghina. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa 'adzabil akhirah ya Allah ya Karim. Bi jahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم والحمد على ما شاء الله لا قوة إلا بالله. والله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سوء مأمون إلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى أعضاء جميع أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين والتابع التابعين إلى يوم الدين خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد أحمد جنيد البغدادي وسيد الشيخ محمد عبد الكريم السمن المدني ثم إلى روح مولانا وجدنا الشيخ محمد رشد بن عبد الله كلام طيان البنجري والشيخ محمد خشب الأنور بن إسماعيل البنجري وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وأصحابنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين إلى أرواح جميع إخوان المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إن الله تعالى الكريم إلى غشاهم من الرحمن والرحيم علينا وعلى أزواجنا وذرياتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة وعدانية أن الله تعالى يرزقنا وأزواجنا وأولادنا وذريتنا وأصحابنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة والشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية وطول العمر إلى فوق المئة بصحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين وأن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة وأن الله يدخلنا وإياهم برحمته وفضله وكرمه جنة الفردوس بغير حساب على هذه النية يا رب الأرباب وعلى كل ما نوى به السلف الصالح وإلى حضرة النبي الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم الذكر حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودار الدارين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه ولا يرى أن له عند الله حالا ولو بلغ من الأعمال ما بلغ بل ربما يحسب أنه استحق العقوبة لما يشهد فيها من سوء الأدب بالنسبة لجناب الله تعالى وكلما ترقى في المقامات رأى أنه أهون خلق الله عكس حال من قرب من السراج لشهود عظمة. Sesudah kita bersama-sama telah dijelaskan bahwa terbahaginya umat Rasulullah SAW atas 73 bagian. 72 bagian adalah bakal masuk neraka. Satu bagian saja yang akan masuk surga. Yang satu ini ada tanda-tandanya. Yang 72 pun ada tandanya. Adapun tanda-tanda yang 72 itu bakal masuk neraka itu hanya tandanya, yaitu yaghdabuna al-ulama wa yu'aduna al-fuqaha.
ya'aduna al-ulama wa yadhurun. Oleh sebab itu mutaba'idin minal awarid wa syawarid. Apa aja yang mengganggu-ganggu itu harus dilepas. Lepas. Sudah habis gangguan, baru mereka gunakan umur yang sisa ini untuk apa? Anfaku nafisal umur, anfakunya fi. Jadi fi ini di bawah fi itu dicoret bahalang, di bawah anfaku dicoret bahalang. Artinya fi ini kembalinya kepada anfaku tadi. Mereka menggunakan umur yang sisa fi tatabu'i sunnatin Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mencari-cari bagaimana perjalanan Rasulullah SAW. Jadi mereka membuka kitab sendirian, buka kitab sendirian. Bagaimana Rasulullah hati beliau, sobat Rasulullah sampai di mana? Buka kitab ini mengenai sabar Nabi, ambil kitab yang satunya bagaimana sabar Nabi, ambil kitab ini, ambil kitab. Sekarang banyak kitab di situ. Oh, di sini Nabi sabarnya begini, di sini begini. Lalu dikumpulkan semuanya, lalu ditanding. Apa aku sudah ada ini belum? Oh, belum ada. Baca selawat. Baca selawat. Ini seperti handphone itu Jasnya itu kepada Nabi tadi, hadirkan Rasulullah, kemudian masukkan diri ke sana, manfaatkan diri di dalam Nur Muhammad, supaya dapat sabarnya seperti sabar Rasulullah. Karena aku kurang sabar. Kemudian pindah lagi bagaimana syukurnya Rasulullah setelah dapat nikmat. Buka kitab-kitab itu. Tapi sesudah apa-apa yang mengganggu tadi ya Kak, siapa-siapa kayak apa-apa siapa-siapa yang mengganggu itu harus dijauhkan dulu, dilepas itu. Kalau tidak masih terganggu masalah ini. Hendak tatabbu' ini kada bisa, hendak mengisi waktu mutalaah kada bisa karena banyak gangguan. Kalau pangkat yang mengganggu, lepas pangkatnya. Kalau bini yang jadi penggangguan, lepas bininya. Nah ini bahayanya. Ini bahayanya, kasihan bininya. Kasihan hanya jalur ada kawalan lagi yang nasib. Anaknya juga hidup semati. Tapi muka ini. Nah ini bininya matinya harus tahu. Lihat Rasulullah kenapa. Istri dia Siti Khadijah tinggalkan Fatimah, tinggalkan Hasan Muslim, tinggalkan. Beliau masuk ke Gua Hira, bujur kada. Sahabat lain ditinggalkan sama. Kadang nggak ada lain. Ya kalau biwari jarak. Awal ma budi'a bihil wahyu ar-ru'ya as-sadiqah. Fakana la yara ru'yan illa ja'at mithla falaqis subh. Thumma hubbiba ilayhi al-khala wa huwa ta'abbudul layali al-muta'addidah. Lihat di dalam kitab Abi Jamrah Bahari. Kalau yang itu awal ma budi'a bihil wahyu. Bicara faslun tiban bil wahyi. Itu Abi Jamrah dulu hadis. Hubbiba ilayhi al-khala. Karena mimpinya yang bagus-bagus, lalu hobinya itu menyendiri. Kada senang lagi bergaul. Lalu masuk ke tempat bang sunyi. Nang dimakan diet di situ. Roti dengan banyak dingin. Banyak dingin ini nang menyiapkan bini Siti Khadijah dengan roti, bukan Sidin menyiapkan sendiri. Jadi orang masuk khalwat, orang suluk itu ada nang mengatur makan minumnya. Sidin kan tahu kisah tapakur, sumbahya, tapakur sumbahya. Sahihnya bini ditinggalkan, anak ditinggalkan. Kada tahu lagi ya, kacamali bini nang pina paham bisa mengirimi makanan dan minuman namun tidak berapa bawas usah. Kayak itu Rasulullah matinya semalam dari fa'idha kabira ahaduhum, apabila sudah ahli sunnah tuha umurnya kepala 5, nafas malam itu. Nah, tawiyah bisa mana?
mengurangi guring. Wa tajannaba mukhalatatal awam, melepas bergaul dengan masyarakat awam. Itu tanda-tanda Ahlussunnah wal Jamaah. Sudah Tuhan, maka itu memang kayak kada kau diganggu lagi. Nah, pagawian sini ini untuk tatabbu' sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam wal amal biha. Apa yang dikerja Nabi dalam khalwatnya, itulah yang dikerja beliau di dalam khalwatnya. Wa kullu ma amila insanun bi sunnatin raqahu Allah ila sunnatin ukhra lam yakun ya'malu biha. Tiap manusia itu mengamalkan satu sunnah Nabi, niscaya ditambah Tuhan dengan sunnah yang lain yang sebelum dia mengamalkannya. Jadi satu ilmu yang diamalkan akan meningkat mengamalkan ilmu yang belum diamalkan, meningkat lagi kepada meningkat terus. Jadi caranya ilmu yang sudah banyak, amalkan satu, insya Allah naik kepada dua, tiga, empat, terus sampai sempurna. Habis Kalau Rasulullah umur 63, garing sini. Limbahnya garing mati. Nah itu. Jadi Ahlussunnah harus melihat umur udah berapa. Ini umur mati ini. Macam apa Rasulullah kalau sudah umur gatik, orang umur garing ini macam apa Rasulullah? Nah, itu yang dilihat itu, berdoa lawan Tuhan sambil berusaha ikhtiar untuk mutabah kepada Rasulullah. Kada kawal lagi model yang bahari umur 40, umur 30 itu kada kawal lagi. Sudah beda. Qala Junaid radhiyallahu anhu, al-hasanatu ba'da al-hasanati thawabul hasanah, wa sayyi'atu ba'da sayyi'ati 'uqubatu sayyi'ah. Bermula satu amal kebaikan itu pahala daripada amal kebaikan yang satu itu diberi lagi satu kebaikan yang lain. Jadi meningkat kebaikan. Kalau diumpamakan kayak kurang tak makan, merasa nyaman. Kalau udah sesuap, menambah sesuap pula. Jadinya dua. Menambah jadinya tiga. Caranya begitu. Kalau udah mulai amal, itu meningkatkan. Jadi saya berjauh dari makhluk ini. Saya berjauh. Fa'amilu biwajabah wa sayyi'ah ba'da sayyi'ah 'uqubatu sayyi'ah. Nah, demikian juga dosa. Apabila kita kerja satu, pasti akan membawa yang kedua. Yang kedua ini sebagai siksaan bagi yang pertama tadi. Jadi kalau mulai satu dosa akan meningkat 2, 3, 4, 5 dan seterusnya. Naudzubillah. Semua itu menurut hadis Rasulullah SAW. Al-mar'u ala dini khalilih. Kita ini terpengaruh dengan kawan. Jadi kalau kawan kita itu ahli dosa, kita akan tempat di dosa. Kalau orangnya ahli ibadat, akan ikut ibadat. Kalau waya-waya orang ibadah, waya-waya orang dosa. Nah begitu waya-waya ibadah, waya-waya dosa bermusim. Nangka ini hidup kita sudah sampai umur sekian, dua-dua, bahanu bagus, bahanu kadang bagus, lagu merahatan kada bagus, mati. Mau apa? Di dalam kubur, namun aku mati, biniku 4. Cobaan berbuat, hukumnya kada boleh. Dan ini berbuat pura-pura aja. Aja takut aja. Pada aku nak suruh mati aku mau buat dia di umur kada boleh ujar orang-orang nabuk akan kada boleh pian cile masuk aja kan yang papang ya aku je tahu je sudah kada boleh aku hendak melihat ikam gantinya jadi no panabukan sekalinya lagi unting moha bebenar. Kayak itu sudah jadi dalam kubur itu selongonan nang jadi kawan kita ilmu nang manfaat. Itu jadi kawan ilmu nang manfaat, itu nang jadi kawan di kubur dengan ibadah yang ikhlas. Jadi barang siapa ilmunya manfaat, amalnya ikhlas, itu temannya di kubur tidak sendiri. Tapi kalau amalnya jahat dan jahil, itu jadi lawan di dalam kubur, jadi musuh dalam kubur.
kita memeriksa diri kita aja. Hinggal mana ilmu manfaatnya, hinggal mana amal nang ikhlasnya, macam apa hendak ikhlas namun kada belajar ikhlas. Lamun macam apa hendak menangguh ilmu manfaat namun kada tahu bedanya. Bini mati pulang, bisi anak, maka sulitlah kalau bini itu mati, meninggal anak halu-halusan, nang lakinya lu ngalih kita, maharagu anak seorang laki-laki kan bisa, ya kalau apalagi nang menyusun itu, lima pak, terpaksa nukar tetean di anaknya di sini dua, jadi hongki, ngekei anak, ya kalau kada bisa maharaguan anak lima pak, mun bini mati anak halus, nang laki maharagu kada bisa mencari umanang hanya ngaran kada anak inya, kadanya tapi maherani ya jarang nang maherani bujur, merasa anak arwah, maherani kan maheraninya abahnya juga, nafsu pang lain akal lain, nah itu bahayanya pulang. Nah, jadi kalau sudah ingat nangka itu, ini ya sudah umat agar mati meninggalkan. Solongan di kubur aku tinggal. Anak pang mati umatnya umpat lah. Kada umpat juga jadi masing-masing solongan dalam kubur. Tinggal lagi kita cari kawan dalam kubur, yaitu ilmu yang manfaat, amanah, ikhlas. Apabila banyak ilmunya manfaat, banyak amal ikhlas, banyak kawan dalam kubur. Mudah-mudahan Tuhan memberi ilmunya diberi Tuhan, amal ikhlas diberi Tuhan, sebab Tuhan itu bersifat Wahhab, Manan, Rahim, Rahman. Kita kadang di sini apa? Karena kita fakir, Tuhan sugih kaya pemurah. Mudah-mudahan sugih kaya pemurah mau memberi anugerah itu. Kada kawan. فعملوا بواجب الخدمة على حسب الطاقة البشرية وثوابت الإمداد الربانية. Maka mereka itu Ahlussunnah wal Jamaah mengamalkan mereka itu dengan tujuan ibadah yang wajib pada kegampangan. Nang dijawi mereka itu nang wajib dulu. Aku aja sembahyang ku gawe itu wajib jiwa. Ikhlas kan? Ikhlas wajib juga. Husnudzon baik sangka. Apa itu? Wajib juga. Jangan dikira wajib itu sembahyang, puasa, zakat, tolak haji, itu aja kan. Ini baik sangka kepada semua makhluk, itu hukumnya wajib. Izin yang digawe. Ini kada sembahyangnya digawe, Quran digawe, selawat dibaca. Tapi samunyaan lawan orang buruk sangka aja. Kada ada orang bagusnya. Inya, jangan serongan bagus, seakan-akan surga tulinya aja. Serongan dibelgin di luar. Daripada harapannya sombong ngebar. Nang wajib-wajib itu tadi dulu husnudzon, tawadhu. Nah itu tawadhu. Nah wajib-wajib itu Pak. Bukan nang wajib-wajib di luar aja. Wajib di Islam, wajib di iman, wajib di ihsan. Ala hasabi taqatil basyariyah nah itu. Tapi mereka mengerjakan wajib itu menggiring tokoh, artinya kekuasaan basyariah jasmani. Nah, ia menurut apa? Kondisi. Apabila kondisi menurun, memang sudah nyata aja menurun juga ibadah. Mbak Jumat aja kata fikawat turun karena order syar'i. Memang ala hasabi taqatil basyariyah. Nang kedua, wasawabil imdadatir rabbaniyah ala hasabi sawabi